Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun. Stadbriedemes. Wéi ass déi finanziell Situatioun vun der Gemeng Stadbriedemes? Leien d'Zuelen am grénge Beräich oder muss gespuert ginn? Nee, déi finanziell Lag, déi ass ganz gutt. Mir hunn eist Liewe laang ëmmer gespuert. Ech sinn nach haut dem fréieren Innenminister Jean Spautz dankbar, dass en de Courage hat, fir de Schlëssel vum Verdeelungsmodus vun de Finanzen ëmzeschreiwen. Mir hunn do dovunner vill profitéiert. Wann ech Iech soen, dass mir ugefaangen hunn, wann ech a Frangen däerf schwätzen, mat engem Budget vun 23 Milliounen, dat heescht, dat si knapp 500.000 Euro, wa mer haut kucken, läit dat bei e puer Milliounen Euro, soudass mer do awer ganz gutt ewechkomm sinn an dass mer awer och vill kënne maache mat deene Suen. D'Gemeng Stadbriedemes huet an de leschte Joren och immens u Leit zougeholl. Dir hutt och elo nach zwee Lotissementer gestëmmt, wouduerch erëm 100 Leit wäerte bäikommen. Wéi gitt Der mat deem Wuesstum ëm? Ech géif soen, den eenzegen Nodeel, deen een huet, dat ass, dass een d'Leit net méi kennt. Fréier huet ee jiddweree kannt an den Dierfer. Haut, och mat deene Residencen, déi komm sinn, ass e Va-et-vient all Dag, Leit mellen sech Leit un, mellen sech Leit of. Et gëtt een eemol gewuer an der Stad an engem Bistro beim Noper, ech wunn zu Stadbriedemes, so, da seet ee jo, ech och, ah sou, ma dat ass jo flott, jo, mee leider kennt een d'Leit net méi wéi fréier. Ech mengen, dat ass awer deen eenzegen Nodeel, wou ech de Leit e bësse reprochéieren, dat ass, et gëtt der, déi maachen et, mee si liewen sech net genuch an an d'Veräinsliewe vun eisen Dierfer. Do missten se e bësse méi aktiv sinn. Wéi gesot, et gëtt der, mee déi meescht, déi kommen da schlofen. Dann fänkt mer un, eng Schlofgemeng ze ginn, an dat ass och net gutt. Stadbriedemes gëtt, wéi aner Gemengen och, un d'Kläranlag zu Gréiwemaacher ugeschloss. Wéi geet et do mat den Aarbechte virun? Bah, et ass elo esou virgesinn, dass, dass mer jo elo emol e Comité hunn, dee sech ëm déi Viraarbechten alleguer soll bekëmmeren. Bon, et ass leider esou, dass um Gottes Mille lues malen, soen déi Däitsch. Mee mir kommen einfach net virun an där Saach. A mir hu scho virun zwee Joer haart driwwer diskutéiert, zu Grevenmacher, wou d'Gemengen alleguer zesummekomm sinn, well deemools de Wonsch ausgesprach ginn ass vum Inneministère, dass solle grouss Syndikate kreéiert ginn, fir déi Kläranlag ze maachen. Bon, mir sinn elo Endlech an där Phas, wou mer mol och verschidde Viraarbechte kënne maachen. Mir hu scho ganz vill Viraarbecht gemaach an deem wou mer déi verschidde Systemer getrennt hunn mat de Kanäl, dass mer alles opgeholl hunn emol an d'Kanäl, dat ass och ganz wichteg. An, bon, mir loossen eis elo iwwerraschen, wéi et virugeet. Mee wéi gesot, mir gefält déi ganz Geschicht net. Dat ass einfach ze schwéierfälleg, dat dauert alles ze laang a mir kënnen einfach net virukommen an där Saach. Dir schafft net nëmmen duerch d'Kläranlag mat anere Gemengen zesummen, mee hutt och e gemeinsame Sozialbüro mat 7 anere Gemengen. Wéi zefridde sidd Der mat deenen Aarbechten? Also ech perséinlech si guer net zefridden domat. Ech soen Iech elo grad wéi et ass. Ech hunn elo schonn e Mandat ënnerschriwwen virgëschter an enger Héicht, wou eise Sozialbüro hei ni gebraucht huet. Dat ass dann nëmme fir courant Käschten, Paien, Loyer an esou virun. Ech weess net, ob dat déi richteg Saach ass, fir dat esou alles grouss, grouss, grouss ze maachen, well déi Leit, déi elo do sëtzen, déi kënnen net alles wëssen, och vun deenen, déi Froe kommen. Ech mengen, et sinn ëmmer vill, déi Froe kommen. Ech ginn Iech e Beispill, Ech hat eng Assistante sociale, ass eng Kéier bei mech komm, du huet se mech gefrot, Mir mussen där Fra do hëllefen, déi ass am Altersheim, déi huet net genuch Rent, fir dat ze bezuelen. Du sot ech, Mee jo, wat huet se da mat de Sue gemaach? Mat deem Haus, wat se virun zwee Joer verkaaft hunn, aus Stadbriedemes, jo, du si mer mol do dono siche gaang an déi Sue sinn och fonnt ginn an déi sinn du geholl ginn och fir de Loyer dann mat ze bezuelen. Wann een natierlech elo zu Réimech an engem risegen Ëmfeld sëtzt, do ka kee wësse wat an den eenzele Gemengen, och wann e Conseiller aus där Gemeng do ass, Conseilleren déi wëssen ni esou vill wéi een deen op der Gemeng um Büro sëtzt. Dofir sinn ech perséinlech net all zefridde mat där Léisung. Ech fannen, datt mer bis elo gutt gefuer sinn, sou wa mer eis, bon, Dir kënnt elo soen, eis eegen Zëppche gekacht hunn, mee mir waren awer zefridden an d'Leit och. Wat sot Der zum Thema Gemengefusiounen? Ech muss soen, datt ech scho viru véier, fënnef Joer eng Kéier am Gemengebuet gefrot hat, mat engem Schema derbei, wa mer mar géife fusionéieren. Mat weem wëllt Der fusionéieren? Déi Gemengen, dat ass e ganze Koup ronderëm. A mir hunn ongeféier 700 Menagen hei. Dovunner hu mer 23 Äntwerten erëmkritt. Dovunner haten der 20 gesot, mat kengem. Bon, ech mengen, dee Message, dee war relativ kloer vun eise Matbiergerinnen a Matbierger. A wéi dunn vum Inneministère och nach komm ass, e Questionnaire, wou een huet misse 4 oder 5 Froe beäntwerten, do hunn ech dee mat an de Conseil geholl an do war dat selwecht Resultat, dass einfach kee gesinn huet, dass Fusiounsgespréicher néideg wieren. Mir fannen, dass mir gutt esou fueren, wéi mer de Moment fueren. Alles kann ee souwisou net hunn. A bon, dofir, ech hunn och zum Inneminister gesot, ech maachen elo keen Harakiri nach déi 9 Méint, wou mer verbleiwen hei. An dofir loosse mer elo emol dat Ganzt a rouege Gewässer a kucken, wat deen nächste Gemengerot dozou seet. Dat heescht, Dir wäert bei den nächste Gemengewalen net méi mat dobäi sinn? Nee, ech ginn net méi mat. Ech hunn decidéiert, no 30 Joer Gemengepolitik opzehalen. Dovunner war ech 24 Joer Buergermeeschter. An ech ginn zou, datt do eng gewësse Politmiddegkeet kënnt. An et ass och gutt, wann emol aner Leit kommen, datt aner Gedanke kommen. An ech sinn iwwerzeegt, dass mer do och déi gutt Leit fanne fir dann eebe virunzefueren, esou wéi mer bis elo gefuer sinn.